o langma choka hinai takhuk tabuk kwthang horni bisingon chamai songo wheelchair o achugoi maichai mangkha tei buphabai mukhangbai mukhang mokolbai mokol naharoi kok sawai mangkha norongni hamjamung bai norongni surima bai norongni khuluma bai je suk mansa norok chubadi 1 taka 2 taka je norongni je chuktui je khoroksa Tripurasa takhuk no Bengaluru hasteo scooty accident nungoi langma chokha noi nukhungni borok khobor mangkha accident korke mar gaya nei horni bisingon chamai songo je takhungni accident nungjak body no ambulance bai tuboi Bengaluru ni kaisa government hospital o haino khiklai toni jakha kebo phano tangnai kurui omono karoibo bini nukhungni bororok o khobor khanaka matrono bukhayu muyu ongoi bini babu himjangnai emergency adinono flight ticket tanoi Tripurani simi Bengaluru hasteni government hospital ni buskango hor 12ta ektani jorabo phaisok paika adini hor boma haike laikha busukai bukhariyo khana bini bufa himjangnai bini angsalani kuthui body phano naina hinoi obo norokno ang sai khanarinai short kai omoni logi logi tongthongmani khobor hingkai je o langma choka hinai takhuk tabuk kwthang wheelchair o achugoi mai muichai mangkha tei buphabai mukhangbai mukhang mokolbai mokol naharoi kok sawai mangkha bahaike saidaman norongni hamjamung bai norongni surima bai norongni khuluma bai tei screen o norok nugoi mangkhana o borokrokni thuya chaya khai duty yakaroi hospital o thangoi o je accident ungnai takhuk no logiri mani bisingtui o incident bahaike ungkhaoba ang norongno shortke sai khanarinai but oboni sigang puila ang norongno bukhabai ya request khaina muchungo norok scanner rijak nugoi mangkhana tolabo je suk mansa norok chubadi 1 taka 2 taka 10 taka je norongni je chuktui amni hingke 20 din government hospital plus private hospital treatment ni bisingtui borongni ekdom rang paisukano hnoi saimano serious condition ni patient bebangno rang nango kaisa kaisa bithi tarpore ICU o toninani prai 20 din treatment ni ulosi tabuk bo kicha kokborok saimano ekdom unexpected tongmani je thangnai hinoisi chongoi maya omo hai patient but tabuk bini babuni naimani hingke mo haisi busla no je sakaibo nogotlang thanani kaham kurungkai flight ticket ro kono phano kurikha ekdom yak khali ungthaka abon bagoi ano kicha lukurongno request khaina bagoi chubachuni bagoi sahorka ba ang norongno request ma khaike ang bukhabai belaike bukha khamo tamni hingke je takhuk accident ungnai bo hotel o kam khai tongo Bengaluru te bini khoroksa busajukbo tongo omno karego bihik te bini buma oborok to te saila kuri borongni kok je dino buslani o khobor khanaka bumani mokolni muktui te bihik hinjangnai busajuk borongni mokolni muktui tabuk phano riyoroi klaijak amoni bagai ang norongno koina muchungo norongni hamjamung bai norongni support bai bini je bufa hinjangnai bini angsla no nogot talangoi o takhungni je bihik hinjangnai busajuk te je buma hinjangnai borok bai malai riwai kaham ke tongthok chatokkai tongoi manthung hingka ang details norongno shortkai sai khanariwano o je takhuk somir deborma bini mung bo Bengaluru hotel o kam khai tongo kopal hamiani bagoi scooty bai accident ungkha amoni ulo adini horo bini babuno kebo khoroksa kolkai saka jenini angsa kurikha kathang kurikha bini babu bo khobor khanamani loge loge ticket tanoi Bengaluru hasteo phaisok pai ka amoni ulo chungbai malaikha chungba adino hocha ekdom muktrui thuya jaya kha ekdom je mansak chini chung chaito kha naikha amoni ulo hongke tang to jora rimalia job rok tongo suti rok mai aboni bagoi but ani logi je tongnai noro screen haino hai norno ma purungo puilani sini tabuk suk jora bor thuya chaya khai tabuk phano bini babuno nogot langoi charioi khanioi lai surioi tei asuke tabuk phano jora rioi asuke bukha ka hambrong ni kongno sai sawai asuke helpful borok amoni ulo prai 20 din treatment government hospital plus private hospital treatment ni bisingtoi tabuk norok screen to nugoino mangkhana tabuk mairok chai mangkha kisa kokrok sai mangkha aboni ulo miao kek rok rakha tamni hingke thangano hnoi chongoi me amo hai borok kathang chini bisingo ekdom kaham kurung te tam sanane anu bukha sukai tongthokjakte sailap kurui hingka ani naimani omono bok kaham kurungkai nogo thangoi mantung bini bihik bai bini busajuk bai bini buma bai malai mantung te norokno paiflaiya hambai norokni bebangno hamjamung bebangno yak tongo ro haisi te norok jodi bahaike puilani simi tamungkha update oborok mana jodi muchung khangkai norok YouTube or bini video rok update dijak tongo norok duita channel nogoi mangkhana screen o aro thangoi norok naiwi manu video rok te borokni channel rok subscribe khai manu tamni ke borok asuke bukha kaham borok borokni chuba chubaino khoroksa borokni langma narogoi mangkha haisi ga hambai jotono je chubanai rokno bukhabai paiflaiya hambai norok je suk mansak chubai